Rabbil falaq. Artinya, katakanlah aku berlindung kepadamu Tuhan yang menguasai subuh. Min syarri ma khalaq, artinya dari kejahatan makhluknya. Wa min syarri ghasiqin iza waqab, artinya dan dari kejahatan malam apabila telah gelap gulita. Wa min syarri nafasati fil uqad, artinya dan dari kejahatan wanita-wanita tukang sihir yang menghembus pada buhul-buhul. Wa min syarri hasidin iza hasad, artinya dan dari kejahatan pendeki bila ia dengki.